Ben ne diyordum şimdi? Gürültülü yerlerde. Gürültülü ortamlarda telefonu görüşmeye çalışın. Bu arada gürültü konuşmaya çalışın. Bunu söyledim galiba. Dur bir saniye. 1, 2, 3, 4, get my shoes and out the door. 5, I'm alive, 6, 7, 8, Merhaba, adım Mustafa Evlenici. Size daha şimdi komplikalı konulan kişiler için daha iyi nasıl duyabilirsiniz, daha iyi nasıl geliştirebilirsiniz bunun hakkında anlatmak istiyorum. Şimdi ben nasıl kendimi geliştirdim onu anlatayım size. Ben şöyle yapıyorum bazen böyle bilgisayardan değil, hoparlörden gelen sesleri onu sürekli dinlemeye çalışıyorum. Oradan gelen sesleri hani yazmaya çalışıyorum yani anlamaya çalışıyorum. Zorluyorum kendimi yani bu kolay değil yani işte kolay değil. Ama kendimi çok çaba göstermeye çalışıyorum anlamak için. O şekilde ben yani 4 ay 5 ay boyunca kendimi çok zorladım. Yani o kolay değil ama yaparsanız çok iyi olur. Yani hoparlörden gelen ses veya bilgisayardan gelen sesin, yani hoparlörden gelen sesinden anlamaya çalışın. Yani yüzüne bakmadan anlamaya çalışacaksınız. O şekilde yapmaya çalışın. Yani kötü ses olsa da anlamaya çalışın. İkincisini telefonla görüşme yapın sürekli. Telefonla hani bir annen veya babanla veya bir yakın akrabayla telefon konuşmaya çalışın. Yani 1 saat, 2 saat yapabilirseniz yani yarım saat, 1 saat konuşabilirsen çok iyi olur. Hem de telefonda sesini alışmış olursunuz. Bu sizin için çok iyi olur. Daha sonra kendi bunu geliştirdikten sonra yabancı insanlarla, yabancı derken tanımadığın kişilerle bir telefonla yapmaya çalışın. Onu anlamaya çalışın. Yani şey yapabilirsiniz, mantayı arayabilirsiniz. Hani nasıl olsa onlar dinlemeyi çok seviyorlar. Yani anlatmayı çok seviyorlar. Onunla şey yapabilirsiniz. Onunla bir konuşun. Ne diyor? Hani öylesine arayın. Ondan sonra hani anlamaya çalışın. Anlamazsınız bir daha söyleyin. Ondan sonra telefonla bu şekilde iletişimi korumaya çalışın. Bu arada gürültülü ortamlarda şey yapmaya çalışın. Yani o da telefonu konuşuyor. Çünkü ses ortam çok farklı, gürültülü ortam da farklı. Gürültülü ortamda alıştırın kendinizi. Çok iyi olur sizin için. Müzik dinlerken sürekli şey yapmaya çalışın. Sözle dinlemeye çalışın. Yani bu ne diyor falan. Dinlemeye çalışın. Anlamaya çalışın. Eğer bunu yapamıyorsanız ilk sorun yok. Sözle bakın. Yani söz açın. Müzik dinleyin. Sözü okumaya çalışın. Takip edin onu. Daha sonra onu kapatıp müzik dinlemeye çalışın. Sözüne böyle kendi alıştırmaya çalışın. Onu birçok müzikte böyle yapmaya çalışın. Çok şey oluyor. Hatta benim de oluyor. Bir sonraki bir şarkı dinleyin. Yani başka bir şarkı dinleyeninde daha rahat sözle anlayacaksınız. Onu fark edeceksiniz. Yani o yüzden sözle dikkat edin. Yani sadece müziğin sesine bakmayın. Sesine odaklanın. Ne diyor bu falan. Onu anlamaya çalışın. Hatta en sevdiği sanatçıyı açıp dinlersen daha kolay olacaktır. Biliyorum ki çoğu işitme engelli insanların çoğu dudak okuyarak anlaşıyorlar. Buna şey yapmaya çalışın. Azaltın biraz. Yani bu olan şu. Dudağı okumayıp yüzüne bakmaya çalışın. Yani yüzüne bakın. Dudağa bakmayın. Anlamaya çalışın bunu. Yani elinden geldikçe dudağa bakmayın. Anlamazsa bir daha sorun o adama. Bir daha sorun. Yani anlamadım. Hani dudağa bakmamaya çalışın. Çünkü şahsen ben denedim. Önceden zaten dudağı okuyordum ben. Sonra şunu fark ettim. Mesela arkadaş bir şey söyledi. Tamam ses geldi ama çok anlamadım. Böyle bakıyordum. Yani şey oluyordu biraz. Kaçırıyordum. Bir daha söyletmek zorunda kalıyordum. Bunu önlemek için dudağı okumayı bıraktım. Kendimi zorladım. Hani ne diyor bu? Bilmeye çalıştım. Dudağı okumaya çalışıyorum. Hatta bir zamanla dudağı okumayı unutmuştum. Yani okuyamaz hale gelmiştim. Biraz kötü oldu benim için cihazı çıkarırken. Arkadaşım bir şey söyledi. Ne diyorsun sen falan. Böyle kalmıştım bir zamanlarda. Yani sürekli böyle arkadan sesi ne diyor anlamaya çalışın yani. Dudağa bakmayı unutun. Size tavsiye ediyorum. Çok iyi oluyor. Şimdi arkadaşlarım mesela bir şey söylüyor. Anladıysam söylüyorum hemen. Anlamadıysa bir daha söylüyorum. Bu sefer dudağa bakmıyorum. Bir anlamadım. O zaman dudağa bakarak anlamaya çalışıyorum o zaman. Yani mecbur kalırsam bakıyorum. Ama bunu sık sık şey yapın. Yani gözüne bakın.
Hareketlere bakın, dudağa bakmayın. Bak arkadaşım mesela şu an yüzünü görmüyorum. Ve tane tane söylediğinizi anladım. Arkada ses var, araba da geçiyor. Yani kendimi şey yapmaya çalıştım, alıştım kendimi. Size de tavsiye ediyorum, çok iyi oluyor. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah bunları yaparsanız yani daha rahat, daha kolaylaşacaktır. Daha rahat sosyal, aktif olacaktır. Öylece daha iyi olacak yani. Tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.